pierdolę. No w takim tempie to zaraz nie będę miał czym strzelać. Wina specjalnie góry, kurwa, znów dawny, najpierw na plotnie. Snajper jest tam. Moment poprawny. Wina na mojej 12. Do góry. Jest. Na 12. Minas. Dołem ktoś idzie? Dzisiaj próbuje ktoś dołu? No w sumie jest broń siadło. Ops. Nie ma czym.
Hit! Uważaj, z lewej Krzysiek idzie. To jest zostawię, nie? Dobra.